Salah deh. Salah ba? Papu selak kaham. Muka serang, khas serang. Omongkai kai lebar ini part 2 video ngisinai. Ojaga hangke sudu dance gomo tamo gan masai tong borok guest khaidi do omo to pura jotono saiman na haima tong sago hangke tamo gan. Ocharai chikon oksa busuk masai tong hari borok se masana rang mani yang ang hangkai kotomo to masana rang yan bagai ang ora asugoi ma tong. Hangke hangka ojaga onong no ta kaisa thangnai video no sajak. Hilina mani jaga asugoi ma tong hnai nai hangke ojaga na asug jaktang. Ya. Itu tak Jadi kamu salah deh. salah ba? Jangan lo. Apa nasib? Itu omong lo. Halak mana? Papu no ba subject ta gidi roka ani YouTube channel bung ta manai singai di hinai nai ga singai dong pa ano ga sab sa nai sing mane sab bai sau ka bang nai do dong ga sab sa nai nai sike ge subject sa sai malia ge omong kan ke borok pila khiyang nai sig masai tong do an yang ga borok to ayengo sible asung nai rok to gang to hilina man jaga sa sung ka borok ari yang phasing nai sig masai tong mane ang bong na sakata ang nai sig masa si di hinai nai ang to borok kung ma ke pa jotono enjoy khai tong thang boring ya tei hinai nai papu selak kaham muka serang khas serang yang ang sa pikhe ko at pongkal bai cari Instagram ku lukan ke buino sida kana ba rogo thangmane slow motion video ro gan gam rejang no ke ba amu kisa bra haki himi ne keta ani hinke to reels chokri ba blog se Jamai ya jamai aja sehan jamai rangoran de bang thumai dai bebe ke bego ko bego dai pele ka sung mala malung da tak sai khal kan ke ne bai khasuk bai a ko ni ma nga chau no rong ne bai khasuk tak jamai phe ke nya phe burang rang le khai jong go pham chalai thang ada ta khai ko jamai phe thang do jamai nyai nyai de na jara sikla tong na ra sereng de bai ke makai ja ko khada bai ke makai ja ke ma nai khalai thang go jara strok ba hai nyai de ma ke ma pai be na Jamai kenyangke salsani bagai raja rani naila hasama kapi gyari ko tumbo boy talang thangsago raja bai rani ta salsani bagai tabung ke borok botol bokrogo roi se masai tonglai nadi papu bai khasrang dang kam bin bung kesrang singna gai borok kene anu marken logiru suka kaila bari wa thangman ta borok ma anu logiri tong suka malik ngai to kaila bari malik ngai to sampai liang ke bijing ke borok kene marken logiru suka geo gan buku su trending mo soli tong do bangla gan ontor katia tibo tama hamani gabono masai tong pa sa markeno masana rang bai borok serai khai botol je bokro ri ang haike masai mano nai di hinke ba boyas obar ma rena ni bario video angke tamne hinke o jaga sutu gan da jak masamani tongthok mani amte hemang se hinke ba gayo ayang hangkai chin dolok phajak tongo ang nong no phunu gana a jaga o ang tongmani no o jaga borok kari hinke ba o jaga ma phaketa hamjuk tubi kaimani ba kai sitong khonke ba basi songbo jaga masma asugya khonke ba ham asugoi ma tongka kolom mani bagai ang kawaisan tuitai tukui nai recognize lai kuti set kanina ka papu hingka ano logir suku hingke
school friend jini school friend rok phaibai geta hingke angka to salsa sakang thangsaklai pai angka bwri khena ri tamsum khana rok thangui tongo boso saimanya koboro naisik tini hingkata bufurjon malai tai ekloge saimanya black color bari furu siming ke ang bono saitongo andolota secretary rok asaibai khe tabukle nai school kaisa college kaisa pori phano se jodi paithang hangke complete college complete rogoi paikha hingke masa malai angoi thango dol log bota hingke bono ayang saitongo video takhai dini tei khoroksa asokjak tong bwskango hingke ang bon saitong tang bwskang tei se khai tongo back camera bai khaya mwkhang se sagui tongo hinui hingke bono ang permission maya hingke joto borok no video khaya do ang joto borok no video khaya permission sara permission manya hingke video khaijak pano ang upload khaya ta deyango khe mwsai tonglai na hadi sida markha laijak o dol log bo school ni dol log bo sida kaila bari rok wngkha hingke simi se malayo hingka hingke agi ni haike tai boro malai laisine bana jani jani joto jan jan wngoi thangbai kha hingke waisa wuisu koma hai rok no malai laio ta baksa hingke ba kaijagoi thangka baksa hingke ba kaijaya kho baksa hingke pori tongbaio amtui hai joto jani jani masa malai lailia hingke nainai di kani gana bono ang hingke video khai nongfru kai bono sunugya do hingke bayang kok sai tong hane ang yango sagai tongka tapur kai mole ano kardi ni saw hingke kobono karkha jeng joto no school thangsa college thangsa porilaimani hingke ba school ni chimi sinimani hingke to onek agi sinimani hingka hingke mane ekdom pura close ungsugota hingke college rok ni hingke to yang ni malayo amborok hingke to college paiman pore moso malai ango para gana rok hingke kaila bari rok oi pano malai yango hingke phataro mwsanai rok mwsai tongo bisingni mwsanai rok mwsai tongo emni ang salai nanglai pandani video bo upload khaikha kaila bari ni bo video upload khaikha hingke to belai logoi thanga naise mo part 2 swnamo hingke ah jaga o sajagya samni kaila panda hinai hingke nongnai bai khasok manai khasok sepan wngkha bini darani kaila panda hingke ani bo dara no hingke ani dolok phaijak hingke ang onek khushi wngjak tabuk phiaba ang je tongoi mani bongaro o charai rok wngma tongo bala hingke tini khe dol manine onek khushi wngjak happy wngjak markhe no hanglai patingkal bari mono musumui thangnai Hadi. sini lai jara no o aprini bara sai tongon lu bula agi Ini ketalangan na. hai pate Nanya tu kan. ala na ya lu ba ma chung tong di sama ya lu ba ma chung tong da pate kan na ai na ta wa sa da na thang ni ba sa kun sa su tak na Kasut setop. kusto karbar he borong ke kaila bari dino thangnai loge loge no firong nai jat ang ke ma piro ya tai horsa sama tongo nai an nogan ani borok thangnai kri horang saisuk thangnai me ni bagai ta borok ke thangna sangkho laika sungbong no kisa lamjagai rohna ni bagai thangai tong Baik mo sana. oma ba ja phale no ba sipse oma da ai jaga dang na an sai ja ai jaga dang na ang thanga na jaga dang Orang kau di sana ni. Ramai ni tu. o rang ria da thanga sa ang kheba Dia pergi. a tini lisa thanga lum nai lo ya thana jaga dang ba e mora sala jaga na makayang ni dol tana nang ada thana nang da driver tam sabi rok tujak sa Tengok motor ni. Tata, marah kah abang apa? Marah kah? Ayah, tamjen bin mukhang no khain ke bin mukhang lo kisa video khaina ni ti saka ke no gan tata mai re ke bo sai tongo ang bono hono ta ang to hanya sugui ma tongo ke to lengkha panang leng pano ni mukhang no khain ke no hamai thango ni samani bo sai tongo an mukhang no kaisa hamai thango ke ba punishment bara jak sinan bele ang ba nai ke mo ke bike man bumani yang ka mosaja kako nara ni kaila pandaro ke ba munai rok ba naila sajak para yang mami song ro nai sigi tong bono no hong na hai ta bono ya batang mo se puloi tong anu serang tanan bagai situ baba kaila bari mane no mosana kereng nango mosana kereng tongkang ke kaila bari onek nai thogo masalayo se masalayo ang kai video khaiso ka mobile pura storage polong ting khani umsaka ang video khaika tamni kang short video ba khaika long video ba khaika angke ba apro video ba upload khaise tongo angke ba haini bagai ne
ani ke stress pulung ting ting dong ta ke nai nai di masana kereng rong ke jes gan bai pan masai mano yang an ke masana rengen bagai ora asoi ma tong boi masaman video khai ma tong ta ke je masana kereng rong ke to jo to nong kore masalai khai ko mo pai ke ke mo ke kara rong ni group ta borok pai ke aporong gai ke tai kaisa group phainai abake kenya jamai bo phaisinai dara basai manai ani sak salai bo phaisinai jotono phaisinai porong ke video to jesek mansak khaisuka ang video genro video no paisak nai tongte mosaman video mang nong na oro haipano nong gan khnari mayani bagai kosto nango ingko nai di bong ne yak rok simi se loi ban nugui tong no gan bai hingka mo besek mosangai tong ang nok purung ke besek mosana kereng ma hingka blouse kosom sumsak tam kelai kaki ta kelai pi ta kelai saimin yang bo market mosana rungo market mosasuka ang bono video khaisuka ang anile video khaina ni sekam hingke ba tao hingke sudu pandalas ba sudu dance video gan khanari meya gan khanari reke ba youtube bai ruklai sira hojang na hingke ba yang boya sobar ma rori ma tongkata digenai kanjak hingke besek se mosangai tong sikli rok bo mochango kaisak rok bo mochango digenai set kanjak hingke ekdom pura naithokjak suga hingke sala rok simi bari rok no digenai set kan khainke naithokjak ya ang bari phano bari tai khoroksa bari no digenai set kanjak hingke blouse rok thaske chumjak ke ekdom naithokjago tamjen gan bar kamo saimanliya ang nonglo khanari manliya ang bo khanai manliya suka borok ke bongjara tei kusuk gan hingke hit nung na yak rok lori mamai no saiman tongkha ekdom market lai suka borok kisa labra step mosanai rok tongkha hingke tebo rok sawo kaila bari o Angkana asuk mai misi na le. ang je jaga asuk rijak a jaga ni kuchu kutulni ang khoyang ka basi ketal ang video rok khaijak liya photo rok se bujak liya dara basi songni tamni hingke ang oro no asugoi tongkha pala hingke borok hili na manjaga no asugoi tongkha yang mosanai rok no video khai tongkha oroni bo kutuljak liya ang photo bo bujak liya kanya jamai ni photo sun bujak liya hingke ani dolok photo buitalang thangka aroni na ang bo naharka ta photo Wenche last panda mukri phaye hain nokolok nang last ha khoyang basi ketal basi ketal ina asma din thanga tenen men kage kopra ka hamta sang video kita mukri hai mani makalok upor hai ke sujak to yang le mukri hai chang ma koti wai sari pan same color same hai ni kisa amo hungangge moke last dance kata oguru no last ta kenya jamai jotto no milogoi masalaijak pia bang ang gangke ajagan jaga asukjak tamni gani bismam sakai kerak ana no kangke masana kereng rok kharthang men khare kaila bari khibi hini bagai ang korona asugoi ma tongo yang mane kaila bari rok hingke kenya jamai masa kangke oro sawo tum naithogo angke sajago ta kenya jamai masa kangke pia bang ke masai mangla angke masana rengebla ke jamai masana kereng pan nainai siwana ang mosai pan jamai pan masana jat kanya katal basi bam sakai masana rungo pa masa suka bobo ge tai nongni bai khasuk manai khasuk bo masa kambong ni full family joton masana rungo ang simi masana rengya ang sudo ang simi masana rengya ang ke basi yang sai tongo yang hilir nai rong kisa nai di hinita masa to ten bo khel tongo sap pai phaya ke yang go kwai rok ro hodi hinai sauta ke masa suka naila masana borong bai mani jes gan phano jode step tong bong thani jes gan ni phano borok step kare oi masai mano ekdom miliroi perfect kai masai mano juta heel kawai nai sapung ma himmani hamsuk nai nani bo thangka ang wamsuk to himna nai kisa misa ma himmani hingke yang go bo kaila bari o tong phano to yang hain kaisa jaga to asugoi tong maya kisa misa ma himo
Goi juta heel kau himani hidikene as koroma kane himani yakung am sakai chotoi ke sabai ka ani khai mane buidang masai tongpuru na ani khai already yakung sai tongka bui hingga ingke masawai se masaman pore se hor se yakung robai jago yakung sajago ang gayo hima baino ani yakung rok pura marke sawai tongbai ke haini bagai ang oro nito se lori liya ang o jaga mang sasugoi tongsio yang masana boni yang kemba lori le yang thangsinai hono buino naima tongkhatai ko betabo ke kenya jamai no kesaro roine masalai tonglayo nog ni bike khasukno naitugui jaman naile norok bobo rusuka bobai bo je kono gan no bo kham bai pam se masai mano ekdom step kare oi masai mano bo boike mosawo yang angke content man khata blogger angke jajakpan content se naitugui tong hingka hai debana hingke ang to 2 din tongai ka salai nanglain boro kha hingke kaila bari no bamsa ka video khai ka part 2 sengi tongkamo hingke jamai lamjak mani video rok bo khaisa tongo abo next video phunuk sinai nongno jotone no hor kaham haipan norok phungo naitongkhe nok jotone no phung kaham.